Kita deka uh, besampi ngagai Tuhan dulu. Kita akan mai uh, gempuru kita hari minggu tu di dalam jari Tuhan. Au. Oh, ke semua Tuhan ti ngemujur ke ya. Uh, ke Tuhan ti migai kita sepanjang kita ke buruk hari minggu tu. Haleluya. Haleluya kampai kami syurga. Uh, Tuhan kami meri puji meri basa ngagai nuan. Laban ketiga pemanah nuan Tuhan Yesus tidak nyaga kami, tidak mai kami Tuhan Yesus uh, meri kami uh, hari ti baru kena kami datai ngi gereja nuan pagi tu Tuhan Yesus. Laban kami nak sabar Tuhan ka muji enggau nyembah nama nuan pagi tu Tuhan Yesus. Berkat ke kami ti benung melayani nuan Tuhan Apai pia mega Menyadi kami ti menu meda ba TV diatu Tuhan Yesus sama enggau kami live streaming. Kami besampi mega nuan mega merekat ke sida Tuhan. Oh sida mega Tuhan Yesus ulih belagu muji nama nuan enggau sekuat ati sida Tuhan Apai. Sida enda malu laban sida ba rumah sida empu Tuhan Yesus. Oh haleluya uh, uh, lebih ari semua ya Tuhan Yesus kami bes, uh, ka ninggi ke nama nuan bagi ke sehari tu Tuhan Yesus. Semina nama nuan ka dipuji kami, semina nama nuan ka dimuliaka kami Tuhan. Berkat ke puji sembah kami Tuhan, berkat ke jaku Tuhan deka dinga kami legi, awak ke nuan terus di hati kami Tuhan apai, awak kami ngasai ke hadirat nuan enggau kami pagi tu Tuhan apai. Terima kasih Tuhan Yesus, tok meh sampi kami Tuhan, kami nyerah ke semua ya Tuhan Yesus, semina di dalam nama nuan, Apai Anak Roh Kudus, kami udah bersampi. Amin. Haleluya. Haleluya. Okey. Itu kita aku kemai kita ka belagu uh, sali minyak kelita nuan selalu. Udah sedia bisi bisi minyak uh, bisi, bisi kelita kita ba rumah dia. Tau sali minyak omek ke penuh. Okey. Ah. Tiun tu kau pakai Sabah ni ya. Ah, baru meh dia. Tanda kita. Anda malu, nada orang bedak. Salin minyak kelitanan selalu. Salin minyak kelitanan selalu. Tuhan Yesus ka datai ka mai kitai pulai Salin minyak kelita nuan selalu Haleluya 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 Tuhan Yesus semaka datai Sekali baru Salin minyak kelita nuan selalu Salin minyak kelita nuan selalu Tuhan Jesus ka datai ka mai kitai pulai Salin minyak kelita nuan selalu Haleluya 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 Tuhan Yesus semaka datai Tuhan Yesus semaka datai Tuhan Yesus semaka datai Haleluya sigi amat Itu kita ka ngangau ka ngangkat ke nama Tuhan kita amin Haleluya aram kita sama belagu lagu tu. Eh, eh. Angkat kangau ke nama Jesus. Mansang kitai. Mansang ngayan ke kuasa Iya. Kitai ngasuh sitan takut ngalah ke kuasa mula iya. Ngena kuasa nama iya. Nama Yesus, nama Jesus terabai ti kuat. Nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus, nama Jesus ngalah ke semua munsuh. Nama Jesus di atas semuanya. Sekali baru angkat kangau ke nama Tuhan. Angkat kangau ke nama Jesus. Nama Jesus di atas semua ya. Kita deka kita udah ngangkat kangau ke nama Tuhan kita. Ya nyaut kita. Haleluya. Itu kita akan nyedia ati kita. Kita akan masuk ngagai sembah kita. Naka meh ati kami Tuhan. Tegap mana nuan Tuhan Yesus. Kami ulih berdiri ditu. Kami ulih idup diatu Tuhan Yesus. Ketegap mana nuan Tuhan. Kami berterima kasih dengan nuan Tuhan Yesus. Nuan meh segala ya Tuhan. Naka meh atiku Tuhan Berterima kasih Jesus Nuan beempu aku Nuan rindu aku Tu aja Tuhan Beriku ke Nuan Semua pengidupku Nyawa semangatku Laban ku nadai Reta pengaya Ti amat berarti Beriku ke Nuan Tu aja Tuhan Peminta aku Terima meh Tuhan Pemeri aku Guna ke tubuhku Nyadi perengkanan Seumur hidupku. Naka meh atiku Tuhan Berterima kasih Jesus. Lebuh ku ngangkat jari ku Tuhan. Nuan ngulur ke jari nuan Tuhan Yesus. Ngambi jari ku Tuhan Yesus. Maya ku ngasai ku lemi Tuhan. Nuan ngering ka aku Tuhan Yesus. Nuan ngangkat ka aku Tuhan. Nuan enda ngira maya. Nuan nemu aku lemi, nuan nemu aku melu ke nuan Tuhan Yesus. Nuan dia enggau aku. Jesus Lord. Laban ku nemu iya ti sanggup ngubah pengidupku. Laban ku nemu iya ti sanggup beri ke aku semua pengarapku dalam iya. Siku aja Dalam Jesus ku ulih napi semua pengawa Dalam Jesus pengasih tuchi Hayan enggau nyata Lebuh ku minta ria Ya deka nulung aku. Lebuh ku ngangkat jariku, Jesus ngulur ke jari iya lalu meri ke aku pengering. Lebuh ku ngangau nama iya, ku ngasai kuasa Pengerindu iya enda berubah. Diatu datai bela baya. Oh, oh. Dalam Jesus, dalam Jesus ku ulih napi semua pengawa. Dalam Jesus pengasih tuchi ayan enggau nyata. Lebuh ku minta ria Ya deka nulung aku. Lebuh ku ngangkat jariku, Jesus ngulur ke jari iya lalu meri ke aku pengering. Lebuh ku ngangau nama iya, ku ngasai kuasa pengerindu iya enda berubah. Diatu datai bela maya. Lebuh ku ngangkat jariku, Jesus ulur ke jari iya lalu meri ke aku pengering. Lebuh ku ngangau nama iya, ku ngasai kuasa pengerindu iya enda berubah. Diatu datai bela maya. Kami datai Tuhan. Kami mai keluarga kami Tuhan Yesus. Kami mai kaban kami Tuhan. Kami mai semua bala kami Tuhan Yesus. Sampah diri sebilik Tuhan Yesus. Ka nyembah, ka muji nama Nuan Tuhan Apai. Oh haleluya. Dinga lagu kami tu Tuhan Yesus. Sampai lenggau diri sebilik melawan Tuhan Seati belamaya rindu ke nuan Nadai utai ti tau menti Pengerindu nuan Tuhan. Enggi kami nuan meh semaya. Kami datai ngagai nuan Tuhan. Dalam siti pengasih sama seati Besemaya tetap sampai mati Rindu ke nuan Tuhan Sampai enggau diri sebilik Beladuan Tuhan Seati belamaya Rindu ke nuan Nadai utai ti tau mandi Pengerindu nuan Tuhan Enggi kami nuan meh semaya Sapa enggau diri sebilik Bela nuan Tuhan Seati bela maya Rindu ke nuan Nadai utai ti tau mandi Pengerindu nuan Tuhan Enggi kami nuan meh semaya Enggi kami nuan meh semaya Enggi kami nuan meh semaya Haleluya. Beri kemuliaan ngagai Tuhan kitai. Tempik jari kitai ngagai Tuhan kitai. Haleluya. Terima kasih. Tuhan puji. Shalom, selamat pagi, nama berita semua. Puji nama Tuhan. Kita diberi peluang betemu baru enggau chara Tuhan, enggau chara ti nyelai ari ti selalu dikereja dikena kitai ngelama tu. Kitai nemu Tuhan besai kuasa. Kitai nemu Tuhan dini-dini endur bisi. Tuhan kitai berkuasa. Amin. Iya bisi enggau aku ditu, Iya bisi enggau kita dia. Dini-dini endur kita pagi tu, iya ti mendingka nyawa Tuhan. Iya ti mendingka jaku Tuhan. Iya ti mujika Tuhan. Tuhan bisi enggau kita dia. Amin. Kitai ngasai kitai enda jauh enggau Tuhan. Nama kebuah? Laban kitai udah arap ke Tuhan ke udah dulu rindu ke kitai lalu milih kitai. Bereti ukai kitai ti milih Tuhan tang Tuhan ti milih kitai laban pengerindu Iya ke dunya tu. Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, aku percaya Tuhan bisi enggau kita. Sebaka Tuhan ti enggau aku ditu. Aku percaya Tuhan ngerai ke kita semua kita ke sakit dini di endur pagi tu ti sama enggau kami ninga ke jaku Tuhan. Aku percaya Tuhan deka ngerai, Tuhan deka nyuman, Tuhan deka merindang ngelantang lalu mega meri jaku Tuhan ngagai kitai. Ngajar kitai jalai Tuhan. Ngajar kitai peneka Tuhan. Nya meh utai ke dikedeka ati kitai laban kitai nemu Tuhan kitai ti pun semua berekat, Tuhan kitai ti pun semua pengidup. Amin. Nya alai bala menyadi pagi tu, aku deka mai kitai macha ba Bup Kudus kitai ba sepekan lama ke diambi aku ari bup Penyampau bagi lapan ayat satu ngagai empat. Bup Penyampau bagi lapan ayat satu ngagai empat. Iya nya pa atur Tuhan. Aku deka macha ke kitai. Ayat satu. Bup Penyampau oh, sepekal lama. Bagi ke lapan ayat satu ngagai empat. Ayat satu ku iya. Ku Tuhan bejaku enggau Moses. Ku iya. Ayat dua. Padah ngagai Aron lebuh iya nungkun lalu nudukka lampu. Tujuh iti lampu nya enda tau enda manchar tunga ngagai mua tiang lampu. Ayat tiga. Aron ngereja nya magang. Iya nungkun lalu nundukka lampu nya manchar tunga ngagai mua tiang lampu, baka ti udah dipadahka Tuhan ngagai Moses. Empat, tiang lampu nya nyengkaum Cabang enggau bungai iya digaga ari emas magang. Tiang lampu nya digaga nitihka tukuh ti udah dipadahka Tuhan ngagai Moses. Tu dalam salin Bup Kudus ke lama. Amin. Salin Bup Kudus ke baru ku iya munyi tu, Ku Tuhan bejaku ngagai Moses, Padah ngagai Aron lebuh iya ngelekatka tujuh iti lampu. Din tadi Ngenuduk ditu ngelekat ya ba salin lama ha nuduk ke ba salin ke baru ngelekat ke lampu tujuh iti lampu ba penuduk lampu nya. Iya enda tau enda ngelekat ke lampu nya ngambi ke sida manchar ke mua. Aron lalu ngereja baka nya, lalu ngelekatka lampu nya manchar ke mua. Ayat empat, Tiang lampu nya digaga ari emas ti ditempa kenyau ari atas nyentuk ke baruh nitihka pelan pelan ti dipadahka Tuhan ngagai Moses. Ya. Menyadi, aku mai kitai berapti ke tu ditu iya nya Chara nungkun lampu. Dalam Sepekat Lama menyadi, tiap-tiap bengkah pengawa dikereja orang Israel enda tak enda sekali-kali ngereja nya ngati kediri. Mesti ka nitihka atur Tuhan. Nyentuk ke nungkun lampu nya mega ataupun masang kelita nya mega ukai kereta, kelita. Kelita tu bisi nemu kelita kitai. Lampu, ha, lampu mana agi? Laban kerita kita saru. Ti kitai masang lampu kitai ti kelia mesti iya ke ga reritin ngaga segala lalu bisi sumbu. Dalam sumbu nya enda ilu dep ngapa enti nadai gas, nadai minyak diberi. Beri minyak gas baru iya tumbuh, baru iya idup. Baka nya reti iya. Nya alai chara nuan masang lampu nya ataupun kereta nya enda tau enda nitihka atur Tuhan. Amin. Apa tak lagi pengawa bukai. Pengawa sembiang, pengawa tu, semua nya nitihka atur Tuhan. Tuhan meri atur tu bejaku ngagai Moses. Moses bejaku tu ngagai Aron. Amin. Amin ka. Nya, dalam Sepekat Baru iya nyebut ngelekatka lampu. Tapi dalam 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 salin ke baru iya nya ngelekatka lampu. Jadi salin ke lama Bup Kudus kitai iya nya nudukka lampu. Lampu ku sida tu tadi iya bisi tujuh iti cabang au. Lampu orang Israel tu lambang orang Israel tu sebenar. Ti kitai berati ditu. Aku nadai engka ba slide. Lampu ke ditungkun tu tadi tujuh iti cabang. Tiga sepiak. Lalu siti di tengah. Artinya enam semua ya. Siti dia tujuh lampu nya tadi. Iya enda tenda dingkah ke ba penuduk iya lalu manchar ngagai tiang lampu nya empu ngambi ke orang bejalai mansa iya. Enda ulih sebarang ti Tuhan ngasuh baka nya, baka nya mih iya. Ti nuan enda nitihka jaku Tuhan, ti nuan ngelanggar jaku Tuhan. Nya alai kitai meda sapa orang ti dikena Tuhan madahka atur nya. Ukai terus ngagai bansa Israel, tang iya ngena siku orang ti benama Moses. Moses aja tulih berandau enggau Tuhan. Moses aja tulih ninga jaku Tuhan enggau terang. Nya alai Moses ninga jaku Tuhan enggau terang. Baka ni chara Moses betemu enggau Tuhan? Ba ayat satu nya, Tuhan bejaku ngagai Moses. Chara Moses betemu enggau Tuhan, kita meda ba nya, ba penyampau bagi ti ke tujuh ayat ke 89. Penyampau bagi tu iya 89 ku iya. Chara Moses betemu. Moses tama ngagai langkau sembiang lalu iya ninga Tuhan bejaku enggau iya ari atas tudung pengasih peti lampang batu adat. Chara iya. Moses tama ngagai langkau sembiang. Nama-nama ti ka dikereja orang Israel lalu sida Israel nanya ngagai Aron. Aron lalu madah ngagai Moses, Moses aja ulih betemu enggau Tuhan. Tama ngagai langkau kain ti digaga din bisi endur orang besembiang. Di dalam endur nya tadi bisi siti dikumbai ra peti lampang batu adat. Peti digaga sida enggau emas lalu di dalam nya dengkah da lampang batu ke dibai Moses ari Bukit Sinai dingkah dia dua iti loh batu dingkah dia. Nah. Lalu nyadi tudung. Tudung yang bisi emas, kena tudung semua ngena emas magang. Lalu ba sukut sepiak-sepiak nya bisi gambar utai batu baka emas ti digaga da baka mensia tak besayap, kumbai ra kerup. Lalu lebuh Moses ti nanya, lalu nyawa Tuhan pansut ari selepak nya lalu madah ngagai Moses, nadai bisi orang bukai enggau Moses. Ninga ke nyawa Tuhan, ke diri-diri iya aja. Amin. Nadai isi suara orang bukai nyalut ataupun ngacau pending Moses. Semina nyawa Tuhan aja didinga iya. Dalam cara Moses madah ngagai Tuhan. Madah ke pesan Tuhan ngagai orang Israel. Iya enda nusui utai bukai. Iya nusui utai ke didinga iya terang-terang ari Tuhan. Chara iya mantaika nya, pesan Tuhan ti ngagai orang Israel, iya betemu enggau Aron. Aron ti nyadi imam orang bansa Israel, lalu ngereja semua pengawa nitihka jaku Moses ti datai ari Tuhan ngagai bansa Israel. Nah, Tuhan nadai ngena jaku sempama. Lalu Moses mega nadai ngelalaika setitik pun jaku Tuhan diberi ngagai Aron. Lalu Aron ngereja semua nya. Laban iya siku ari entara imam, lalu semua bansa Israel deka nitihka jaku Aron. Amen. Chara nungkun lampu. Baka ni chara nungkun lampu tadi ku iya? Lampu nya enda tau enda di tunga ke ngagai tiang. Ditunga ke ngagai tiang lampu nya ngambika dipeda. Amin. Moses madah ngagai Aron semua jaku Tuhan. Aron mendingka jaku Tuhan ari Moses. Aron ngereja semua nya nitihka atur Tuhan ngagai bansa Israel. Aron pun ngereja iya enggau naka ulih iya. Au. Orang bukai enda tau ngereja pengawa nya, semina Aron aja. Orang bukai enda ulih ninga jaku Tuhan semina Moses aja. Amin. Tuhan ngena Moses nyadika nabi, nyadika wakil iya ngagai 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 imam. Imam nyadi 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 Moses nyadika wakil ngagai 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 bala ngagai bala nama nya ngagai orang ti arap, ngagai orang bansa Israel. Lalu Moses pun enda ulih terus ngagai orang Israel. Iya ngena ke Aron sebaka imam atau baka nabi iya bejaku ngagai orang bansa Israel. Lalu Aron ukai mina ninga, tang Aron lalu ngereja nitihka atur ke dipadah Tuhan. Peda kitai dalam sepekat lama. Terit amat Tuhan enggau bansa Israel. Nama kebuah? Laban bansa Israel bansa ke dipilih oleh Tuhan. Bansa Israel bansa ti dikerindu ulih Tuhan. Bansa Israel bansa ke diberekat ulih Tuhan. Ti kitai macha iya seluruh pengidup orang Israel sejarah sida iya lebuh Tuhan mai sida ari menua Ejip ngagai menua Kanaan. Nadai dalam slide kitai. Tuhan mai sida enggau bemacham-macham tanda. Tuhan enda betunga mua tang Tuhan ngena mua hari kena ngelindung sida ngambika munsuh-munsuh sida enda ulih munuh sida enda meda sida iya. Lebuh malam hari gaga Tuhan tiang api bejalai dulu ari sida dititihka sida iya. Engka laban maya nya menyadi bedau bisi tiang lampu baka kitai ke diatu sebelah jalai nya. Nya kebuah Tuhan ngaga tiang lampu, tiang api ngiring sida iya. Tang lebuh siang hari, kena Tuhan ngelalai sida iya, iya meri mua hari ti petang, lalu orang munsuh-munsuh enda ulih meda sida iya. Pengawa ti nyelai dikereja Tuhan ngagai sida ngena Moses seduai Aron. Dalam Tuhan Yesus Kristus, nya alai Moses seduai Aron ti betanggungjawap ba bansa Israel diberi Tuhan seduai nadai belalaika jaku Tuhan. Nadai belalaika pesan Tuhan. Enda ngena jaku sempama lebuh seduai madahka pesan Tuhan. Seduai iya lalu ngereja semua nya, lalu bansa Israel ti nitih. Semua bansa Israel ti enda nitihka jaku seduai iya ti kitai macha sejarah orang Israel, mayuh amat sida iya mati sakit, mati merinsa, enggau mati enda temu tunga, mati dipantuk ular maya sida di padang pasir ari sida mansang ari menua Ejip ka mansang ngagai menua Kanaan. Semua orang ke enda ngasi sida deka ngasaika mayuh macham pemedih nyentuk ka mati. Tang semua orang ke ngasi dilindung, dijaga ulih Tuhan. Ti kitai macha sejarah orang Israel tu dalam sepekat baru. Dalam sepekat ke dalam sepekat lama, sorry, dalam sepekat lama. Dalam sepekat baru ti kitai meda ba Luke bagi ke 11 ayat 33 nadai Tuhan Yesus madahka kitai enggau terang. Au. Tang ku iya ba Luke bagi ke 11 ayat 33 kia, nadai orang nungkun lampu lalu ngerungkup iya ngena bisin. Tang deka ngengkahka lampu nya ba penuduk lampu ngambika orang ti tama ulih meda penampak iya. Tu jaku Tuhan Yesus. Chara nungkun lampu ba sepekat baru enda tau sekali ngerungkup iya ngena bisin ataupun sangku ku kami menua din. Tang ngengkah ke iya lampu nya ba penuduk lampu ngambika orang ke tama ulih meda iya. Haleluya. Lampu ti ku Tuhan Yesus tu iya nya pengidup kitai, pengidup pengarap kitai ke udah nemu Tuhan Yesus Kristus. Lampu kitai ti kitai meda ba John bagi ke lapan ayat ke 12. Nya John bagi lapan ayat ke 12 ku Jesus, Aku tu penampak dunya, barang sapa nitihka aku enda bejalai dalam petang, tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Nah, lampu orang Kristian dalam Sempekat Baru ti nitihka John bagi ke lapan 12 iya nya Jesus empu ti nyadi lampu ke penampak. Nya alai Jesus madah barang sapa nitihka aku ku Jesus enda bejalai dalam petang tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Amin. Nadai kitai nungkun lampu baka dalam sepekat lama tadi. Ditu semua kitai ulih nungkun lampu kitai, kitai ulih ngengkah dini endur kitai deka. Tang enda tau enda ngenampakka orang bukai. Amin. Dalam sepekat lama, semina orang tertentu aja ulih nungkun lampu nya. Iya aja ulih ngereja nya nitihka jaku Tuhan nengah Moses. Lalu orang bukai bela nitih iya. Dalam sepekat baru, Jesus ti penampak dunya. Iya nyedut kitai barang sapa nitihka Jesus, iya enda bejalai dalam petang agi, tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Nya kebuah Jesus madah dalam Matthew, nadai dalam slide kitai, Matthew bagi ke-sepuluh ayat ke-32 enggau 33, barang sapa ti ngenggaika aku ba mua orang mayuh, aku mega ngenggaika iya ba mua Apai di serega. Tang barang sapa ti ngaku aku, ku Jesus ba mua orang mayuh, aku mega ngaku iya ba mua Apai di serega. Bereti, ti kitai ngenggaika Tuhan Jesus ba mua orang mayuh, reti kitai nya ngerungkup pengidup pengarap kitai ngena bisin ataupun sangku. Tuhan Jesus tentu ngenggaika kitai. Ti kitai enda besangkal ke Tuhan Jesus reti nya pengarap kitai, lampu pengidup kitai nya meruan tampak belama. Amen. Nya alai naka meh penguntung kitai ti ngembuan Jesus ke lampu pengidup kitai. Jesus nya tiang lampu kitai lalu jaku Tuhan Jesus nya meh sebaka lampu ke dikena kitai idup dalam dunya tu. Nah, baka ni chara kitai ngena lampu? Perudi. Lampu iya nya jaku Tuhan nyadi ke tenggau jalai kaki kitai. Mazmur 119 ayat 105 enggau 130. Iya nya jaku Tuhan nyadi ke tenggau kaki kitai berjalai. Dalam bup Mazmur. 119 ayat 105 enggau 130. Menyadi. Jaku Tuhan ti diajar ngagai kitai, jaku Tuhan ti diberi ngagai kitai, iya nya nyadi ketenggau kaki kitai bejalai. Ketenggau runding kitai berunding. Ketenggau ati kitai merancang nama ti ka kereja kitai. Iya nya jaku Tuhan nyadi ketenggau kaki aku, ku Mazmur. Kitai meda siku menyadi kitai ke dama Philip. Tu orang ke betenggau ke jaku Tuhan enggau Roh Kudus Tuhan. Ba Kerja Rasul bagi 8 39. Roh Kudus mai ngagai siti endur. Lalu dia iya betemu enggau siku pemesai orang ti benung macha Bup Kudus. Tang iya enda meretika Bup Kudus nya. Dia Philip lalu bejaku madah ngagai iya, Tu jaku Tuhan beketu. Lalu iya nerima Tuhan Yesus, lalu iya dibaptisa ba ai dia. Udah nya, Roh Kudus mai iya lari ari endur nya, lalu iya nadai dipeda ulih pemesai nya agi. Kereja Rasul bagi lapan ayat 39. Berarti nya, Philip tadi betenggau ke jaku Tuhan enggau Roh Kudus Tuhan ti ngiring iya. Tu meh lampu pengidup kitai orang Kristian. Iya nya bepangai enggau jaku Tuhan enggau Roh Kudus Tuhan ti dingkah ke ba ati ba runding kitai ti udah percaya. Iya nya kitai ke udah dipilih. Kitai ti udah arap, kitai ke udah dibaptisa, kitai ke udah mutus ati nitihka Tuhan Yesus. Yesus nya lampu kitai. Berapa iti cabang lampu kitai ba sepekat baru? Dalam sepekat lama bisi tujuh iti lampu. ke dipasang enda tunda dengkah ba penuduk iya lalu iya deka manchar ngagai tiang ngambi ke orang ke mansa meda. Tang dalam sepekat baru enda madah nama lampu kitai tang kitai ngambi ti kitai meda ba Galantia bagi kelima ayat 22 enggau 23 iya nya Roh Kudus ti diberi Tuhan ngagai kitai iya nya ti ngembuahka berapa iti cabang lampu? Satu, pengerindu. Api ti terubah lampu nya. Kedua iya nya pengaga alam ati kitai. Lalu ketiga nya pemaik. Keempat nya pengeliat ati. Kelima nya penelap. Keenam nya pemadas. Ketujuh nya penaluk. Kelapan pemaruh ati. Kesemilan nya ulih nagang diri. Reti ba sepekat baru ukai tujuh cabang. Semilan cabang lampu ke dikena Tuhan nerangka ati kitai lalu kena kitai idup bejalai ba dunya ti penuh petang tu. Amen. Pengarap kitai iya nya nengah buah Roh Kudus. Lampu semilan iti cabang tu enda tau enda ditungkun di endur kitai bejalai. Amen. Dalam rumah kitai, di luar rumah kitai, di opis kitai, di endur kitai bejalai, ingat lampu tu enda tau enda selalu dipasang iya nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penelap, pemadas, penaluk, pemaruh ati enggau ulih nagang diri. Ulih nagang diri tu tu lampu ti patut bendar dikena kitai tu dah nemu Tuhan. Amen. Sempama baka kerita ke nadai handbrake atau penandai brek. Amen. Laban idup kitai dalam dunya tu menyadi, kitai idup ba dunya ti penuh laban pemetang. Bemacham-macham utai ba dunya tu nguji deka ngerungkup pengarap kitai. Ka madam ke lampu ti bisi ba kitai. Nya kebuah kitai enda tau enda jaga enggau manah nya. Baik enggau manah. Ukai tuju iti lampu kitai tadi mata iya ba siti nya. Tang semilan ngi kitai. Amin. Nama nama lampu kitai tadi? Pengerindu, pengaga, pemaik, pengelit ati, penelap, pemadas, penaluk, pemaruh ati enggau ati ti ulih nagang diri ari semua macham utai ke ulih madamka pengarap kitai. Amin. Utai ke ulih nutup pending kitai. Amat pending kitai ninga tang kitai enda mereti jaku Tuhan. Amat kitai macha kitai meda jaku Tuhan tang kitai enda nemu nama nya. Nya kebuah mayuh orang Kristian laban sida iya dah dirungkup pending sida iya, mata sida iya enggau utai ba dunya tu, sida ninga jaku Tuhan munyi ke bejai ke sida iya. Munyi ti nganu sida iya, munyi ke nimbak sida iya. Amen. Laban sida iya enda mereti, laban sida iya nyangka lampu iya udah dirungkup ulih bisin. Nya kebuah ba sepekat lama, lampu enda tau enda dengkah ke ba endur penuduk iya, enda tau dengkah sebarang endur. Ngambika tiap orang ti mansa ulih meda. Au. Dalam sepekat lama tadi iya madah kitai nungkun lampu. Enda tau tungkun ke belakang kin. Mesti ke mua. Nama kebuah iya enda tau enda ke mua? Ngambika kitai bejalai kitai meda tunga jalai. Ngan nyadi kitai bejalai lampu agi ke belakang. Amin. Tentu kitai bejalai kia meh mua kitai, kia meh lampu ngambi kitai nemu nama utai ke ditengah kitai nya. Nya alai beguna amat lampu kitai anang ngengkaya di belakang din. Bisi orang oh Bisi orang bejaku beketu. Sembiang, sembiang ga. Tu ukai maya kitai sembiang. Nang ngawa. Nya artinya lampu udah engkah ke belakang. Amen. Nya alai kitai engkah lampu kitai kena mua. Sembiang tetap sembiang. Nya kebuah kitai begulai enggau orang ke enda nemu Tuhan, kitai tetap lampu manchar ke mua, anang engkah ke belakang ataupun padam ke tu dulu. Laban tu bisi orang tu nyadi. Ko kitai, enda ka kitai nyau enggau orang accident dia enda pia ya. Menyadi dalam Tuhan Yesus. Nya alai beguna amat kitai cara kitai masang lampu ingat jaku Tuhan di dalam kitai. Lampu kitai nama tadi berapa iti cabang lampu kitai? Sepekat lama tujuh, tang sepekat baru bisi semilan iti lampu. Enda tak enda diberi minyak selalu tu au. Amin. Pengerindu kitai, pengaga kitai, pemaik kitai, pengeliat ati, penelap, pemadah, penaluk, pemaruh ati enggau ulih nagang diri. Tu enda tau enda disalin enggau jaku Tuhan tiap-tiap hari. Amin. Enda tau enda besampi tiap hari, Tuhan isi minyak aku tu. Bacha ne Bup Kudus mayuh-mayuh ke baka nuan sehari nya ngambika iya enda padam. Amin. Pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati nya. Haleluya. Mayuh orang Kristian diatu. Nyadi Dua tiga iti ja agi idup. Mayuh agi udah padam lampu sida iya. Laban mayuh penanggul, laban penyuntuk, laban kumbit. Oh. Nadai hari macha jaku Tuhan. Oh laban aku sibuk. Lampu makin lama makin mimit berapa iti lampu semilan. Baik nya enda tuju. Pengerindu nya nadai agi. Pengaga mau bisi mau nadai. Pemaik nya nadai tentu agi. Mayuh agi jaku ke mantah orang bejai ke orang. Nyu deka padam. Pengeliat ati bekenya putap ke mayuh agi. Nyu nadai agi mandang pengeliat ati. Penelap kenya kada nadai munyi barang utai sipak. Apa agi pemadah nadai tentu ayan agi. Penaluk ke Tuhan penyelama rayas ayas agi. Pemaru ati pun mau bisi mau nadai ayas kadang-kadang. Kadang ulih nagang diri ulih nagang diri. Nyuka padama mimit da minyak nyalai salin minyak kelita nuan selalu. Salin ha minyak lampu nuan selalu. Au laban Tuhan Yesus ka datai. Amen. Amen. Amen bala menyadi. Tuhan bisi enggau kita dia. Baka Tuhan ti enggau aku ditu. Ya. Dalam Mazmur terang bendar madah, jaku Tuhan nyadi ke tenggau kaki aku. Nadai patut kita nenggau ke belakang, kita tu nenggau ke mua. Amin. Nah patut kita ngengkah di baruh din ataupun ke tisi ke lampu kita berjalai ngai ke orang linsau. Haleluya. Tapi ingat, lebuh kita ngena lampu, hidup kita dalam Tuhan. Sebab kita ke ngena lampu ba dunya tu, nuan ngena lampu ti terang baka spotlight. Tenggau ngagai mua enda ke iya linsau. Nuan danu iya, nuan dia enda ulih bejalai amin. Nuan mesti ka nenggau ngan baruh kaki ngambi iya meda. Amin. Sapa nya? Oh, apai sigau nya ka. Sekali meda, oh apai sigau mai lampu. Ti nuan nenggau ngagai mua iya tentu iya teterap. Amin. Nuan enda tau nenggau ka lampu nuan ba mua mata orang, tapi tenggau ke baruh. Nuan ngembuan ati ti baruh. Amin. Ha. Oh, nya orang mai lampu nitih iya ke tau sanu nya. Oh, iya mai lampu. Anak nenggau mua. Mayuh orang salah ngena lampu. Amin. Iya ngambi jaku Tuhan tenggau ba mua iya. Oh, nuan berdosa. Dosa nuan kelalu, iya lalu ngakim orang. Nya kebuah kita enda tau nenggau lampu ngagai mua orang. Amin. Tenggau ke baruh. Amin. Amin. Ngagai dosa nuan tak nenggau, anang nganggau ngagai orang mata orang, ngai ke orang linsau nuan dipegedi ke oleh iya. Amin. Cara kitai ngena lampu iya nya enda tau enda ngau pengerindu, enggau pengaga, enggau pemaik, enggau pengeliat ati, enggau penelap. Enggau pemadas, enggau penaluk kitai ke Tuhan enggau diri semendiri, enggau pemaruh ati kitai ba mua diri semendiri enggau Tuhan mega, enggau ati ti ulih nagang diri empu ari ke mutap enda temu tunga. Amen. Amen. Nah, lampu kitai semilan iti tu enda tau enda selalu diberi minyak tiap hari. Anang meri minyak iya utai bukai. Iya enda ulih jaku bukai, enda ulih utai bukai. Minyak bukai enda diguna, mina minyak ari Tuhan iya nya jaku Tuhan ari Bup Kudus. Amin. Peda kitai orang Israel, sida beguna ke jaku ari Tuhan. Nadai siku orang ulih ngambi minyak nya, semina Moses siku dikemendarka Tuhan. Tama ngagai endur nya, lalu Moses nunga nya, lalu Tuhan bejaku ari lampang peti batu adat. Nyawa nya pansut ngagai pending Moses, nadai bisi nyawa orang bukai, nadai jaku sama, nadai bisi pengawa jaku orang bukai ulih nyaru suara Tuhan. Lalu Moses datai ngagai Arun. Arun tu iya jaku Tuhan ti kita ka nungkun lampu. Beketu chara kita. Lalu Moses Arun ngereja nya enggau nitihka padah Tuhan. Amen. Baka nya mega kita lalu sepekat baru. Tungkun keleta nuan selalu. Anang nguing ke tisi ataupun ke, ke belakang. Tungkun iya tunga ke mua. Anang mancar ngagai mua orang bukai. Ngai kita ngakim orang. Ngai kita madah ke penyai orang. Ngai kita nusui ulah orang. Tenggau iya ke baruh. Biar iya bejalai sama nitihka kitai. Amin. Sebaka Harun iya ngereja nya, lalu semua orang Israel nitihka jaku iya. Iya ke enda nitih nadai ku enggau iya meh. Nya meh mayuh mati ba padang pasir. Sida kena nitihka jaku Aron seduai Moses. Laban jaku nya ukai datai ari sapa-sapa, datai ari Tuhan terus ngagai Moses, Moses terus ngagai Aron, lalu Aron ngereja semua utai nya. Amen. Nah, jaku Tuhan tu nyadika peransang kitai nya meh sebaka minyak ataupun keni ke nyebut nya neh. Minyak meh nya. Nadai te bukai. Minyak gas. Minyak diesel kini. Ke nungkun pengarap kitai tiap-tiap hari ngambi kitai enda besangkal ke Tuhan. Amen. Tadi kita dah nyebut ba Matthew, nadai lah slide kita. Matthew bagi ke 10 ayat ke 22, 23. Eh 32 enggau 33 saru. 32 ngagai 33. Barang sapa ti ngengai ke aku ba mua orang mayuh ku Jesus, aku mega ngengai ke ba mua Apai ke di serega. Tang bara ti ngaku diri empu ngi aku ba mua orang mayuh, aku mega ngaku iya ba mua Apai ke di serega. Nama kebuah Jesus munyi nya? Laban Tuhan nyau ka datai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan Yesus semak ka datai. Nya alai Tungkun lampu enggau chara ke diberi Tuhan ngagai kitai. Amen. Kitai selamat laban jaku Tuhan, pesan Tuhan nya tenggau jalai kitai nitihka Tuhan. Amen. Kitai belajar sama belajar ngena jaku Tuhan awak ke Roh Kudus Tuhan ti ngiring sepanjai idup kitai. Nitihka Tuhan. Anang ngena jaku Tuhan kena mantah orang bukai, ku iya. Tang awakka pengarap kitai enda dirungkup ngena utai di dunya tu. Tang mayuh pekara ti tau madamka pengarap kitai iya nya, pengamu, pengimin enggau macham-macham agi dosa ke ba dunya tu. Iya ulih madamka pengarap kitai, ulih madamka lampu pengidup kitai ti ngasuh kitai ngejang ari jalai Tuhan ba pengujung iya nadai meh kitai selamat Taja peda meh kitai udah berubah. Dama kitai udah berubah. Semakin mayuh agi kitai ngaga dosa, semakin ayas agi nama kitai. Laban Bup Kudus madah, nama kitai udah ditulis ba bup pengidup. Sekali nuan ngaga dosa, sempama baka nama kaban nuan ke bejaku tu, Sekali aku bedosa ti urup aku empat, ti empat kali aku udah bedosa nadai agi meh nama aku din. Amen. Ti sema iya udah terus nadai kala bedosa, iya ulih nambah. Tambah enggau ke baruh ingat nama nya mulia enggau kuasa pengasih Tuhan nambah ka dama kitai. Nya semua nya berekat ke diterima kitai, berekat ti meruan belama iya. Mahkota kehidupan. Upah pengelurus. Tang kitai makin hari makin bedosa, makin hari makin padam. Bah, makin lama makin ayas mih nama kitai di surga din. Walaupun nama aku dah berubah waktu di dunya. Tang datai di surga nadai agi nama aku. Ka nama aku Matthew apa ka? Michael Jackson ka? Nadai ngira nama nya. Nya alai kitai belajar ngena jaku Tuhan ke tenggau lalau idup kitai biar kitai bejalai enggau pengasih Tuhan. Ba dunya diatu mayuh cabaran. Kitai meda, kitai ninga sebelah kin kitu mayuh orang enda ulih nagang diri sampai berani ngantung diri empu. Mayuh orang kecewa sampai berani malu ke ding diri empu. Nama kebuah? Laban keleta nadai minyak agi udah ka padam. Kada ne udah padam deh. Nya alai kitai terus ke besampi, terus besampi ingat tungkun keleta kitai selalu sereta salin mega minyak iya selalu. Anang iya nulih nyadi ngapa iya ti nadai minyak iya tentu enda idup. Reti nya jaku Tuhan bisi lalu kitai sampi anang kurang. Nya meh sebaka minyak ti ngidupka lampu baru lalu kereja meh utai nitihka pesan Tuhan. Kitai percaya Tuhan ti bisi enggau kitai diatu, Tuhan nya deka merekatka kitai. Tuhan bisi enggau kitai diatu deka ngeraika kitai. Tuhan bisi enggau kitu ka ngiring ngembing kitai. Nama pun ti nyadi di mua kitai, kitai ngelala nama utai nya laban jaku Tuhan tenggau kena kena kitai. Anang nenggau ngagai tubuh orang ngagai mua orang bukai. Tenggau le ngagai kaki tuju kitai bejalai meh kitai nemu nama utai ke tempuh kitai. Amin. Kitai deka menang sama-sama enggau Tuhan. Kitai deka betemu enggau Tuhan. Laban Tuhan nyau deka datai bala menyadi. Teruska pengawa kitai bepanggai belempai ba Tuhan. Amin. Anang ngalah. Dalam satu Korin bagi ke-15 ayat 58 bala menyadi dikerindu aku ko Paul. Bediri teguh anang bekinsit. Laban kita nemu tiap bengkah pengawa dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Nadai pulai ke pengerugi tiap-tiap bengkah pengawa dikereja ke nuan ke Tuhan. Baik enda dalam sehari berapa kali nuan ngereja utai ke Tuhan, baik enda besampi ke orang, baik enda meransang orang, baik enda nulung orang ngena duit ringgit nuan, ngena reta pengaya ngena penemu nuan, semua nadai pulai ke pengerugi. Amen. Taja pe nuntung nyenda lalu kemaya nya tang udah ditaga ke Tuhan ba menua ti meruan belama-lama iya. Nya alai anang kakang ati ngereja pengawa badas. Nya alai anang tusah ati lebuh kitai tetemu ke macham penanggul penekul. Teruska. Anang madamka lampu nuan. Anangkah lampu nuan ke belakang ataupun ke tisi. Panjarka ja ke mua. Nadai ngachau. Tuhan bisi enggau kitai. Amin. Nya alai, jaku Tuhan enda panjai kena kemeresang kitai menyadi awakka kitai terus enggau pengawa kitai ti besampi. Chara diatu kitai gempuru ngena chara ti baka tu. Puji nama Tuhan bisi Tuhan enggau kitai. Anang kitai irau. Anang kitai tusah. Tuhan semampai rindu kitai. Tuhan semampai ngingatka kitai. Tuhan semampai dekaka kitai semua selamat begulai enggau Iya. Amin. Tuhan nemu kitai berapa lama kitai agi ba dunya tu. Ingat, haleluya, haleluya, Tuhan Yesus semak ka datai. Sikap meh. Ti kitai teleba tinduk, dani meh. Ti kitai kala madamka api kerita idup kitai, tungkun baru iya menyadi. Besampi, bacha jaku Tuhan, iya deka nerangka idup kitai. Mai kitai ulih nitihka jalai Tuhan enggau naka iya ti ulih iring Tuhan. Amen. Tuhan rinduka kitai semua. Aram kitai besampi. Haleluya. Tuhan Apai kami di serega, terima kasih ke jaku Nuan pagi tu. Kami nemu Nuan Tuhan ti rindu sayau ke kami. Nuan ti seruan ngingatka kami ngambika pengarap kami enda padam ngapa. Awakka lampu ke diberi Nuan ngagai kami nya Tuhan enda padam ngapa. Enda dekuing ke bukai tang kuing ke mua idup kami. Ngambika kami ulih bejalai ba dunya ti petang tu, bejalai enggau jaku Nuan, betenggauka jaku Nuan, nitih kiring Roh Kudus Nuan Tuhan. Saup kami ya Tuhan, anang ngasuh kami alah laban utai ba dunya tu. Anang ngasuh utai ke ba dunya tu, reta, pengaya, pengingin, penusah, pemerinsa nya ngerungkup idup kami, ngasuh kami enda ulih baka iya ke deka Nuan. Tuhan, jauhka ari kami semua penanggul, semua penekul. Penyakit mega jauhka ari kami. Roh-roh ti jai lari ari semua kami. Tuhan, awakka semina jaku Nuan dalam kami. Asuh ati kami seruan rindu deka betenggauka jaku Nuan. Ukai kena nenggau orang bukai, tang kena nenggau pengidup kami empu, ngambi kami dikemenda layak di mua Nuan. Tuhan, tolong kami laban Nuan ka datai enda lama agi. Anang ngasuh kami tinggal ba dunya ti penuh laban dosa. Kami ka tinggal sama-sama enggau Nuan, Tuhan. Kami ngamatka jaku Nuan ba Rom bagi ke enam ayat 23. Nuan madah upah dosa nya pemati. Tang pengasih ke diberi nuan idup belama-lama enggau Jesus Kristus Tuhan. Terima kasih Allah Taala Apai di surga ka jaku nuan tu. Kami deka idup begulai enggau Jesus. Semua penanggul penekul ti nyadi ba kami. Kami besampi minta kuasa Tuhan ngesai ka ari kami. Penyakit-penyakit ti bisi dalam kami keluar dalam nama Jesus. Awakka semua kami Tuhan ti arap, ti nitih, ti ngasi, ti taluk ka nuan. Pengidup kami meh Tuhan bepegai ba jaku Nuan ti betenggauka semilan iti lampu ke dipenuhi kami Tuhan. Awakka kami terus nyingkang ba dunya ti petang betenggauka jaku Nuan. Nitihka adat Nuan, nitihka peneka Nuan. Nama Nuan deka permuliaka. Terima kasih Apai di serega berekat ke bala menyadi aku ti enggau aku pagi tu. Dinindu sida iya Tuhan. Bai di rumah, bai di tasik, bai di gereja, di langkau umai, di kebun indu sida iya Tuhan. Ti sama-sama enggau kami secara online diatu. Nuan deka merekat sida iya. Nuan deka enggau sida. Nuan deka ngiring ngembing ka ngidup sida iya Tuhan. Dalam nama pun utai, Nuan ti ngulu ke sida Tuhan. Baka nya enggau menyadi kami ke bisi ditu. Terima kasih ke bala anak kami ti ada ngiring dalam lagu puji sembah. Tudah ngiring kami main music. Enggau semua alat-alat kena kami. Terima kasih Tuhan nuan terus merekat terus ngena sida nyadika perengka nuan. Laban nuan meh bekuasa atas semua iya. Terima kasih Apai serega. Puji meh nama nuan. Awakka pengelantang, pemaik, pengerindu, pengasih ngi nuan, enggau penyau Roh Kudus nuan meruan enggau kami semua diatu nyentuk belama-lama iya.